Gusto kayo bumarap. Yung nasa dito eh. Dito na po po yun. Ayan na, sige. Kita kami daw. Okay. Kaya nga sinusukat ko pa eh. Oh. Ayun na. Asa to ulit. Pasok na, pasok. Yan. Ha? Dito, dito. Doon, doon, doon. Bia, yan. Ito kasi na ano eh. Dito na. O yan, lahat na lahat na. Laki na dyan, tago natin malaki dyan. Sige ha, sandali ha. Wala nga ba upo? Pwede kahit nakatayo, okay lang yan, yan. Nangalay yung kamay ko. Yeah, sama ako. Lala, nagalaw na doon. Yun na. Okay. Okay, 1, 2. Oo, meron pa. Kasama ka, bilis. Okay, 1, 2. Isa pa. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Hindi nakita si Bia. Ha? Ikaw na iwan. Ligo na ako! Ana, o ito. Akala niyo kung ano, no?